Цхинвалмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны футболы академийы Аланийы специалисттӕ академийы сӕйраг тренер Владимир Ракуновы сӕргълӕудӕй. Уазджытимӕ фембӕлд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Фембӕлды ма хайад райстой Хуссар Ирыстонаг тренертӕ. Зассеты Сергей куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕхсызгон у, академийы фӕзындимӕ Ирыстоны бӕрӕг кӕй фӕтыхдӕр уыдзӕн футболы размӕцыд. Хотя бы в одной из частей Осетии появилась своя академия футбола. Это даст большой толчок для развития футбола. У нас богатая футбольная история, что на юге, что на севере. Наши футбольные клубы гремели в свое время. Соответственно, эту историю надо продолжать, эту историю надо поднимать и двигаться дальше. В этом смысле я считаю, что это хороший зачин вот, для того, чтобы футбол, футбольная школа, сам футбол развивался стремительно и в правильном направлении, самое главное. Владимир Ракунов радзырдта, семӕ кӕй ӕрхастой футболисттӕ цӕттӕ кӕныны фӕдыл программӕйы методикон пособитӕ. Программӕ 5 азы размӕ бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы футболы цӕдис. Ӕмӕ ныр уыцы программӕмӕ гӕсгӕ кусы Дзӕуджыхъӕуккаг академи дӕр. И то мероприятие, которое мы проводим, мы делимся не только своими знаниями, да, и своим опытом. Мы пытаемся внедрить программу Российского футбольного союза во все школы, чтобы мы все вместе работали по одной системе. Потому что мы выстраиваем структуру. Структура академии должна иметь. В дальнейшем я думаю, что в этом году мы станем региональным центром, где структура подразделений подразумевает, потому что то, что мы должны иметь филиалы. Нам очень нравится то, что с вашей республики такое большое внимание. И у нас уже мальчишки, футболисты уже в академии есть, и довольно-таки неплохие. Академиимӕ бадзырд бафыст кӕй ӕрцӕудзӕн, уый ӕхсызгонӕй райста Хуссар Ирыстоны футболы скъолайы директор Битеты Зауыр дӕр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг тренертӕ сразӕнгард кӕндзӕн ноджы хуыздӕр кусынмӕ. Раст договортӕ, хъуыддӕгтӕ тынг хорз сты мӕнӕ махӕн именно дӕр, нӕ футболӕн дӕр, мӕ Дзӕуджыхъӕуы футболӕн дӕр. Уырысы бирӕ рӕтты бакодтой академиятӕ, мӕнӕ алкӕй дӕр фӕндыдис, ӕмӕ ардыгӕй дӕр ахауа Краснодары академиямӕ, кӕмдӕр ас академиятӕ мӕ нӕхи Ирыстоны ис, мӕнӕ нурдӕм ӕнцондӕр у. Тем более наши договортӕ бафыстыстӕм, нын нӕ сывӕллӕттӕн дӕр прямой доступ уыдзӕнис уырдӕм. Цӕуджысты тренертӕ уырдӕм, кӕсджысты уырдӕм дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй хуыздӕр асы тӕккӕ цалдӕр азы мидӕг нын асы договорӕй хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницы нӕй. Уый мӕнӕ ӕз договор бафарстон мӕ джысытӕ, уыдис уым нӕ хъӕуджени кусын, бирӕ куыст ис, астӕккӕ тынг бирӕ куыст уыдзӕнис. Фӕлӕ нӕ кӕд исты фӕнды саразын нӕхицӕн дӕр, нӕ кӕстӕртӕн дӕр, Ирыстонӕн, уӕд хъуамӕ бакусӕм. Сӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты ма академийы специалисттӕ мастер-класс ауагътой сӕ Хуссар Ирыстоны коллегӕтӕн. Тренировкӕйы рӕстӕджы сын лӕмбынӕг радзырдтой программӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл. Бадзырды фӕлгӕтты Хуссар Ирыстонаг тренертӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл курсытӕ ӕмӕ семинартӕ.